opini nilitum dak Singhason hotel long herangki abit tumduman pi posike phanang kok maplotan te nilitum cihek ben nilitan pacini po pasti ke cengsiala manga phelo nilitum ka cingrum ke lake inding ka cicor tong sekot inding ka cicor ajir potum phana ti pini ka cha ada ke pini social organization ku alam ta avela ba son pini putta avelang da mangke ke pini mangke nilitum ceng wailo lati nang litum kadang ke bitum phanang hang lo tapi da ke ese mane cerok tok citizen hisab laso lo responsible citizen ang selo lasi laso hisab si nilitum pini ada kadang ke mai ke pai go lasi kupi potike pama pelotang te asab te ka bangala phelo jeli tum kadu eta chini lo lake dili pati bijok to lo lasi karbeng lo autonomous council lo ke kicok tadulo kicok ci tadulo puson si dampong wang boblo starta simet peten dili tum incap pen lang lo non kecengsi abang ke dili tum pada kicok et putakali cok ci et putakali ketame dili tum isiat department abang itu ke langi bihang lo ke langcari lasi laso department make lahelo lake inherent subject lo itu council ke lo menta lake forest lo tapi jasemet peten ke forest ingnam kido pensili tum takireng lo kusita hidode lo tapi laso putha lo ingnam pen kilong forest pen kilong a source an a resource an mukha dadak ko sonti mane daki claim ke dama laso putha dilitu rada thengno wanji lapen incap po dilitu dak kecok ce putali tum pudam 50 non matke lapen jok dan pudam 50 tapi ingnam pen kilongan a resource an mukha putha dilitu rada thengno wangpen taso putha ke sompo lapen ladang bangke dilitu non kacigrum ale aku gitu balilo non la ferang ke bang atu manta aku dolo kar benglo kadu vera tuta lake aku dolo ate itu bani manta hemprek hang welo so hemprek ke hang bi polo itu lo ikie datu kusile tum ik jukli kusi tum ke hang ke ati laya resource tum se avide lo pulutan te itu hemprek ke hang ta la an bo long era kisita ijak kok bang tagde da kusi dil tum matati inila so mai bang ke phailo lahelo pasti punya subjek bang lahelo pasti dilipen cengpo ini baki aku nilai ko tumta nang tumpan nang khappo asia subjek ke la pulo asi goson sini litum ladak ke bang ma pulo tante lage mota nilai than lo je forest along bangke ignam pen ke tenglok dak ke long horbuan piniarian ke klem ke dam ko som le ke lak tarli pambi awede asi non ko chok che ke che nilai tumgi pudai ke je nilai tumlong ke do allo te anikan wanta forest department long ke SOPD council sector longke 15 to 19 crores an anikan wangta son nang kelidu ulotan te don kacari bo sarkar mante tuliram lohang ke hai CM alang ye cepahe kupon ningkan ket ke hini dolo tasi 15 crores kusita 150 crores ba ku komchat budget ulotan te haru hini 200 crores le kaipo lake SOPD council sector Kasila somong anikan ke plantation kan langsung ke net pondo kasi 2020-21 1 crore 20 lakh lapen ako 23-24 anikan net chulo nursery lo lahai pene aklim ke lo kadu kawe laso anikan mangka 1 crore 34 lakh si latum ke net lo lasi laso ahor mo bang hingpi ko anti ke eloma la sohor mutalit tum ritalit po langpo ate kagosate pulotan de lirsing san kitu po lake only SOPD council sector lapen hoju state sector ka dota hailang aku special package ka dota hailang ini dia package ka dota hailang lasi mo ritalit bote lasi litum chidi po klar dake lasi la sote pulotan de lapen development lake nursery lo lapen plantation of hanlo development of hanta nangkili dak dolo la so tangkata kon si keklek kecok cema tak nili junjung ke damta nita nili pecelong nili paklango je nani maintenance sa poisa ta alang itu klem ke pin pen utai dat la pusom dulu asi hiwi group pen lahai hormu ke lak talip ji resource apukha fagji nili tumke kacing rum biglo asi bak non nili ko tumta dolo nong itu penta pabingjina Kapu deposit di dona yang setame Karbiang long jitu rekom sai ki department long
pregram mane skema mokha ni tum ka theklong le det ba ke theklong ta dolo kola ke theklong le det adim sitami poti mane kem ke det loma karbiang long ke forest department labang ke thengpi thengprang mate marat mareng lahai ke pangjok ni a department lo non ke ilitum langdam lo blote karbiang long bang ke langroi langjam pen dang lo along sampi pen dang lo pena harmu ke ilitum long kana hok dokok lo tapi la so teng si ilitum pini la jitu forest department ilitum manela ingam kacing hon ajit po jirpito ana pen ilitum chepang rum lo tapi si cheparai lo je non ke bang ji apora hut bang ke ilitum along sampi thengpi thengprang ba marat mareng sutami pia hormu sinangelema taso hormu bangke nitum lang cari tum nitum non cerok to kara doan pen ceparai pun cái tanam lo ithiwen lam lo te protection la resource abuka ko son si ka protection kecil rai ni ma la ke ni litum non ka cingru ban tu kali lagi kar biang long arab si la ke kitu nan po la ke ni litum jung bang ke ke fono ka celang arada aparman kali lo tapi non ke bang ajir po tu anda la ke ferake tu ban si tamil la ke aku dulu la ke la si la lo ati bang ke la pen ke bang dia ni bang ke ni litum step by step ison pen ison a subject wansi ni litum rada theng lu paklan po je ku so subject ba je ni bai te ku peni harlong ba ku peni santi la puson ba te ku peni thing thing kran la puson ba ku peni do umati resource like quartz wang po black diamond wang po so ni wang bom po lagi one by one si wang po tapi la so protection ni pat asi ki ju si bang li kan ni ke kar biang long ara da pan kadu kawi wrong group atum bhat anda kachuni ni bang ke ki la pela je la so kachisong lo dil tum kachisong ye long ke nang ke rap nang ke tu tum nang pusi dil kar biang long ara pada pidi dil tum kadu wa dir poi achuni ri lo apen pachini lo